Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аилатәара. Аусура иҵегь еиӷьны еиҿкаатәуп. Аҟәатәи аџьармыкьа хада аусура аиҿкаашьа зеиԥшроу гәарҭеит аҳҭнықалақь аизара адепутатцәа раԥшьгарала. Аҵараҿы алшарақәа зегьы аԥырҵоит. Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ еиҭашьақәыргылахоит ҳаамҭа иақәшәо ашәага-загақәа рыла. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент изаамҭанытәи аилатәараҿы ирзааҭгылан азҵаарақәа быжьба. Урҭ рахьтә аилатәараҿы ацәажәарақәа рацәаны иахылҿиааит Гәдоуҭа араион Арсаул ақыҭан Нкьатәи ахьӡ Приморск азыргьежьра азҵаара. Уи акыр ианалацәажәа ашьҭахь адепутатцәа азакәан апроект рдыркылеит. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара иалагеит амшхәаԥштә актәи азҵаара, ақалақь аҿы аргыларатә усурақәа ҳәа ақәызҵо акодекс апроект ахәаԥшрала. Уи инақәыршәан иазгәаҭан, иара ишалнаршо аргыларатә усурақәеи аҭыԥантәи анапхгараҭаратә усбарҭақәеи русеицура азинтә шьаҭа змоу аԥҟарақәа рҭагӡара. Ари апроект аԥхьарақәа ԥшьба ирыхрыжьран иҟоуп, аха иара уажәы аҩбатәи аҿы ирыдыркылеит, убасгьы акраамҭатәи ахцәажәара анаҩс актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит ҳтәыла аҭоурых, культура, аҭынхахьчара иазку азакәан аԥсахрақәа алагалара. Ари ариашара еиҳаракгьы аҭоурыхтә ҵакы змоу ажәытә хыбрақәа реиқәырхара, ацхраара хықәкыс иамоуп. Аобиектқәа урҭ сҵом, ҳацхраауеит рышьақәыргылара ҳәаны, нас дара ирҭахӡоу усқәа ҟарҵон. Зхысҳәаауа, иахьа ҳзықәныҟәо азакәан ҳамоуп. Макьана аԥхьатәи аԥхьарагьы ҳадҳамгылац, аха аус бзианы иадуло ҳәа сгәы иаанагоит. Сара стәала саргьы даара сыхшыҩ азышьҭны сахәаԥшит, сшәҳәоит, амҩа иаҳҭап абри азакәан. Жәлар Реизара адепутат Беслан Гәбаз дзыхцәажәаз абџьараз азакәан апроект ҵакы хадас иамоуп ауаа рыԥсҭазаарақәа ашәарҭара аҭамыргылареи, ргәабзиареи рмазареи ахьчара, иара убасгьы аԥсабареи аԥсабаратә мазареи реиқәырхара. Азакәан еиқәыршәан жәларбжьаратәи анормақәа ҿырԥшыгас иҟаҵаны. Ари азҵааразы ргәаанагарақәа рҳәеит адепутатцәа. Ахра Бжьаниа иазгәеиҭеит азакәан апроект акырынтә ахарҭәаарақәа шаларгалахьоу, уажәтәи аҿы азҵаарақәа зегьы еиҳа игәыларҭәаан иаарԥшуп ҳәа шиаԥхьаӡо. В изначальный законопроект были внесены, на мой взгляд, просто важнейшие, существенные изменения, которые отражают нашу культуру обращения с оружием. Сложившийся исторический опыт, который у нас сформировался после нашей войны. И просто немножко современный взгляд на оружие не как на средство кого-то, мне надо кого-то там ограбить, допустим, да, а как средство национального этикета. Убри аан ашәарҭадареи ахьчареи рзы апарламент еилак ахантәаҩы Фазлыби Аҩӡба иазгәеиҭеит ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы адкылара шахәҭоу. Адепутат Ахра Бжьаниа иакәзар, ажәалагала ҟаиҵеит азҵаара иаразнак аҩбатәи аҿгьы иахәаԥшырц егьрыдыркыларц азы. Аха Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба иҳәеит, азҵаара иҵегь ишазыгьежьуа, апарламент ахәбатәи ааԥхьара аусуразы иазыԥҵәо аамҭа аҩныҵҟа имҩаԥыргаран иҟоу аилатәарақәа руак аҿы. Адепутатцәа еицҿакны ирыдыркылаз азҵаарақәа рыбжьара иҟоуп Аԥсны азакәанԥҵаратә актқәак рыхәҭаҷқәак еиҭакрақәак рылагалара. Иара убасгьы маӡалатәи абжьаҭарала дшьақәдырӷәӷәеит Амилаҭтә банк анапхгара иалаҵара зыӡбахә ҳәаз Адгәыр Агрба. Аимак-аиҿак ахылҿиааит уажәаԥхьагьы ахәаԥшразы иқәдыргылахьаз, аха ирзымыӡбаӡакәа иахыго иааргоз Гәдоуҭа араион Арсаул ақыҭа уаанӡатәи ахьӡ Приморск азыргьежьра азҵаара. Адепутат Дмитри Гәынба иҳәеит иара шьҭызхыз аҭыԥантәи ауааԥсыра шракәу, дара ишырҭаху рқыҭа аҭоурыхтә хьӡы азыргьежьра. Убри аан Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит дшаҿагылоу ари азҵаара. Я против Приморска, конечно, ничего не имею, но в России под названием Приморское есть города, села, их не менее 60, даже больше. Сама вся республика наша, она Приморская республика. Почему, скажем, вот это, рядом с Новым Афоном кусок земли будет называться Приморская, а почему, скажем, Азербайджане Приморское население, там, в Очамчире почему не город не Приморское и так далее, и так далее. Абжьаҭараз иқәыргылаз азакәан аиҳараҩык рыдгыларала ишьақәырӷәӷәан. Абас ала, иахьарнахыс ақыҭа Арсаул уаанӡатәи ахьӡ Приморск азыргьежьуп. Аилатәара аныхдыркәша анаҩс адепутатцәа зегьы рфотосахьа еицҭырхит. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Февраль мза инаркны аурыс тәанчахәы зауа, аус зымуа ҳтәыла ауааԥсыра ртәанчахәы иацлеит 5 процентк рҟынӡа. Ари аҭагылазаашьа атәанчаҩцәа рыбжьара еиуеиԥшым азҵаарақәа цәырнагеит. Уи иахҟьаны аминистрра иадҵало ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәахеит. Атема иацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Урыстәылатәи атәанчахәы азҵаара атәанчаҩцәа еснагь ргәы иҵхо иреиуоуп, уи иацу аиҭакрақәа ирыцклаԥшуеит, ҷыдала иазҿлымҳауп. Иарбанзаалак аҽеиҭакрақәа азҵаарақәа цәырыргоит. Февраль мзазы Урыстәылатәи атәанчахәы зауз гәыԥҩык атәанчаҩцәа абжьааԥны еиԥшымкәа инацны ироуит. Аиҭакрақәа рныԥшит аус зымуа атәанчаҩцәа. Урҭ февраль мза инаркны 5%-к инарзынаԥшуа ртәанчахәы иацлеит. Аурыс пенсиа зауа абра Аԥсны иқәынхо апенсионер атәанчаҩцәа, аус зымуа пенсиа ицеит, аус руӡом. Урҭ абри хәбеи бжаки инадымҩыло индексациа роуа иалагоит, абри февраль инаркны. Аус зуа уахь иаҵанакӡом. Атәанчара ицаз зегьы Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи атәанчаҩратә фонд аҿы иаанрыжьуеит арзаҳал аус шыруа, мамзаргьы аус шрымоу ала. Уи иаҿырԥшны анаҩс ишьақәыргылахоит Урыстәылатәи атәанчахәы ззасыз ҳтәыла ауааԥсыра рсиа. Мзиана Кациа иазгәалҭеит, Аԥсны инхо Урыстәылатәи атәанчахәы зауа аус зуаз, аха анаҩс иаанзыжьыз ыҟазар, ҿыц арзаҳалқәа рҩыр шакәу. Аусура ианаҟәыҵлак, рхы инаганы рхы, ну, иҭарҩыроуп. Ҳара апенсиа ҳцеит, ами индексациа ҳәа иҟоу иаҵакырц азыҳәаны, рхаӡбахә инаганы ирҳәароуп. Атәанчаҩра иадҳәалоу аинформациа зегьы атәанчаҩцәа еснагь ироур рылшоит араионқәа рҿы аус зуа апунктқәа рҿы. Уаҟа дара ироуеит ирызцәырҵуа азҵаарақәа зегьы рҭакқәа. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аахыҵ Уаԥстәыла иазгәанаҭеит Аџьынџь ахьчаҩ имши атәылахьчара аминистрра 24 шықәса ахыҵреи. Ари аныҳәа аҳаҭыр азы Аахыҵ Уаԥстәыла иаҭааит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аделегациа. Атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба Аиашьаратә Республика арратә усбарҭа анапхгаҩцәа рнапаҿы ириҭеит аминистр Мираб Кьышьмариа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы. Иара убас Уаԥстәыла атәылахьчара аминистрра аруаа гәыԥҩык рнапаҿы ирыҭан Аԥсны арратә усбарҭа аҟынтә аҳамҭақәа. Аҟәатәи аџьармыкьа хада аусура аиҿкаашьа зеиԥшроу иахьа даҽазныкгьы игәаҭан аҳҭнықалақь аизара адепутатцәа раԥшьгарала. Алхыҩцәа дара рышҟа ашшаԥхьыӡ рҩит ари азҵаара ахаҵгылара арҭарц. Аџьармыкьа аԥсҭазаашьа Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аҟәатәи Аԥсны аџьармыкьа хада аусура аиҿкаашьа азҵаарақәа цәырнагоижьҭеи иаци иахьеи ракәӡам. Уи згәаԥхо реиԥш, изгәамԥхогьы маҷҩым. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҩныҵҟа аҭыԥ ҳарҭом ҳәа анҭыҵ-аалыҵ зҭиуа. Дара аԥсҭазаара бзиа рымазҭгьы, мшцәгьеи мшыбзиеи ҳәа еилымхкәа шьыжьы инаркны хәлаанӡа, хыҵакырҭада амҩаду ахықәан ишымгылоз аӡәгьы агәра иргара аҭахӡам. Мышкы 20 мааҭ, 30. Убыс иара. Иаҳҭиуазаалакгьы, иаҳҭиуазаалакгьы. Иаҳҭиуазаалакгьы. Ачекқәа шәырҭо? Ачекқәа ҳарҭоит, аԥара анраҳҭо иҳарҭоит. Иахьа шәшәахьоума? Иахьа, аи. Рынок ԥшӡаӡа иҟалар сҭахуп, аӡмах илатәаны ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа ихәахәҭуарц сҭахӡам. Аџьармыкьаҿ иахьанӡагьы ирзымыӡбеит ақыҭақәа рҟынтә иаауа раалыҵ ахьырҭиша аҭыԥ аҟаҵара. Уи шымариам еилкаауп. Убри азоуп аџьармыкьа акәша-мыкәша, зны-зынла асанитартә ԥҟарақәа еилаганы изыхәаахәҭуа. Лассы-лассы ҳауаажәлар абра ихәаахәҭуа аџьармыкьаҿы азакәан иацныҟәаӡом, иахьақәнагам ахәаахәҭра иаҿуп. Аҟәа ақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар иашуеит ахадарахь, абра џьара иҳариашарц иҳамоу аҭагылазаашьа. Аџьармыкьа хада анапхгара ражәақәа рыла, акы зҭирц зҭаху зегьы уи иаҵанакуа аҭыԥ иазкуам. Иара ахыбра ахаҭагьы аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟоуп. Ирыцҳауп, иуҳәозар, ирыцҳауп. Аҭыԥ ибзианы иааины ихәаахәҭыртә аҭыԥқәа зегьы ирызхаратәы иахьа иҳамаӡам, ижәбоит. Абри нас ԥсыхәас иаабо, иҟоу аҭыԥқәа еиҿкаатәуп. Ихеит, иажәит, акаԥсара иаҿуп. Аҳҭнықалақь анапхгареи аизара адепутатцәеи аџьармыкьа азҵаара еиҭазыхынҳәуеит. Аӡбашьа ус имариазҭгьы, уажәраанӡагьы иҟаҳҵон, аха ара ирацәаны ауадаҩрақәа ацуп. Убри азы ҳаилатәаны зегьы ҳазхәыцроуп, ауаагьы рҭаацәара рныҟәыргароуп, ҳаргьы ара хәыҷык аҭагылазаашьа ҳариашароуп, избанзар ас ишыҟоу асанитартә нормақәа ируӡом, азакәанқәа ируӡом. Уаанӡа Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ахәаахәҭратә ԥсҭазаара шцац ицоит, иацу абзиарақәеи ауадаҩрақәеи шмаҷымгьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы 2012 шықәса раахыс имҩаԥысуа аремонттә усурақәа мызқәак рыҩныҵҟа ихыркәшахоит. Ахыбра шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылахоит ҳаамҭа иақәшәо ашәага-загақәа рыла. Сентиабр 1 азы абжьаратә ҵараиурҭа ахыбрахь ршьаҿа ихыргараны иҟоуп 600-к инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Ахԥатәи ашкол аҿы имҩаԥго аусурақәа ртәы инарҭбаан дазааҭгылоит Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿы. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы еицырдыруа ауаа Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратәи ашкол аҿы аҵара рҵон, иара ргылан 1900 шықәса рзы. Ахыбра ҭоурых беиа амоуп, уи изныкымкәа абылрақәа хнагахьеит, аҩныҵҟа акәзар, ауадақәа реишьҭагылашьеи ауадабжьаратә ҭыӡқәа рыргылашьеи аԥсахрақәа ирхысхьеит. Аха аԥсахрада усҟан еиԥш иахьагьы иаанхоит 117 шықәса зхыҵуа, аҭоурыхтә архитектуратә ҵакы змоу ари ахыбра ахәҭак. Хәышықәса ицоз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раан аҭоурыхтә хаҿы шамоу иааныжьын. Амала акраамҭа ирыӡбон ахыбра аԥхьа иамоу ихыгьежьаауа адәылҵырҭа, зларшәыша аԥшшәы. Аргылаҩцәа реилацәажәарақәеи Урыстәылатәи аҟазацәа рыҽрымадареи рнаҩс иӡбан уи шкәакәа цқьала ашәра. Избан акәзар, ижәытәу ақьырмыт зҿыкәыршоу ахыбрақәа ирнаало ҳәа иԥхьаӡо ашкәакәоуп. Адәахьала аҭоурыхтә хаҿы еиқәырхазҭгьы, ахыбра аҩныҵҟа шьаҭанкыла зегьы ԥсахын. Аусурақәа хацдыркит ихадаратәқәоу ҳәа иԥхьаӡо аҭыӡқәа зегь рырӷәӷәарала, избан акәзар, урҭ агәаҭарақәа ианыхрыжь еилкаахеит, изҵоу аидара рзымычҳакәа еилаҳаршауа. Ажәакала, ашәарҭара зцыз аҭыӡқәа рӷәӷәан, иахьа урҭ быжьбалк иҟоу адгьыл ҵысра рычҳартә иҟаҵоуп. Обнаружилось, что ни одна стена, ни одна несущая конструкция не подходила ни под какие нормы сейсмики. Было принято решение тогда приостановить работы и провести реконструкцию здания. Был сделан новый проект на реконструкцию. Делал его замечательный человек, Бариев Валерий такой был. Он усилил все конструкции, передал проект нам. И после этого мы приступили к работе. Стоимость работ на сегодняшний день с инвентарем и всем оборудованием на школу и с реконструкцией всего здания получился где-то в районе 163 миллионов рублей. Ашкол ахыбраҿ иҟоуп хаҭалатәи афымцеихшага, абылра аҽацәыхьчареи авидеохылаԥшыгақәеи рсистемақәа, иара убасгьы 125 рԥхага. Ауадақәа рхыԥхьаӡара иацҵан, хазы иҟаҵоуп акомпиутертә уада. Уажәы аусурақәа хдыркәшоит абаҩрҵәыратә зал аҿы. Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы иҟоуп 20 класстә уада. Уадак 20-ҩык аҵаҩцәа рҭыԥ амоуп. Аха араҟа арҵаратә процесс ҽынлатәи, шьыбжьонтәи ҳәа еихшоуп, убри инамадан аҵаҩцәа рхыԥхьаӡарагьы еиҳахоит. Ахыбраҿы аремонт цонаҵы аҵаҩцәа 11-тәи ашкол ахь ииаган. Актәи аихагылаҿ иҟоуп акрыфарҭа. Уаҟа уажәы ааигәоуп ианышьақәдыргыла аҳәаанырцәынтәи иаагаз аҳауа еикәыршара алзыршо асистема ҿыц. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара адҵала аусурақәа мҩаԥызго аилак аиҳабы Алмасхан Аӡынба иажәақәа рыла, арахь лассы-ласс ааԥхьара рырҭон ашкол аиҳабыреи арҵаҩратә еилазаареи, аусурақәа рынагӡараан ҳасаб рызун урҭ ражәалагалақәа зегьы. На этапе оснащения школы мы связались с директором школы, пригласили весь педагогический состав в школу. Они прошлись по каждому кабинету. Мы каждый кабинет с ними проговорили, прописали все ихние желания, какие они хотят. Пригласили тренеров, которые будут преподавать физкультуру в этой школе. По инвентарю с ними согласовали, вплоть до секундомера, можно сказать. Все моменты мы с ними согласовали, мы как бы в плотном контакте с ними работаем. Адәахьтәи аусурақәагьы уажәшьҭа реиҳарак нагӡоуп, ашкол ахыбра иаакәыршаны ишьҭарҵо адәахьтәи ақьырмыт иалгарц акгьы рыгым. Аанда ҟарҵахьеит, иқәдыргылахьеит абыркьылқәагьы. 10 мш рыҩныҵҟа икарыԥсоит аҳаскьын ажәла, арҭ адгьыл ҿаҵақәа рҿы мчыбжьқәак рыҩныҵҟа иара еишьылӡа иазҳароуп. Нас иаанхо аилыргаратә усурақәа заҵәык роуп, араҟа иазгәаҭоуп зылшара қәыԥқәоу рзы ахаларҭагьы. Иара убасгьы иҳәатәуп ахыбра ҿыц аҿы ишыҟоу аҩналарҭақәа жәба. Уаанӡа иҟаз быжьба, ирыцҵаз ҩба заҵәык ракәын. Алмасхан Аӡынба иажәақәа рыла, амца аҽацәыхьчаратә ԥҟарақәа инарықәыршәан, ашәарҭараан адәылҵра арманшәалараз аҩналарҭақәа рацәазароуп. Абас ала, аргылаҩцәа ирзаԥҵәаз аамҭа рыҽҭаракӡеит. Аусурақәа зегьы рхыркәшара анаҩс нап аркхоит ауадақәа ирҭаху аҩны маҭәала реиқәыршәара. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ирыцаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа. Уаха аефиртә аамҭа рыҭахоит Аҟәа аҳабла ҿыц аҩбатәи алхырҭа ҭыԥхадеи Гәыԥтәи 28-тәи алхырҭа ҭыԥхадеи рҟынтә акандидатцәа. Уаҵәы иқәгылоит Кәтолтәи 30-тәи алхырҭа ҭыԥхадеи Гагратәи 12-тәи ақалақьтә алхырҭа ҭыԥхадеи рҟынтә акандидатцәа. Уажәы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леир алшоит. Уахынла 6-8, ҽынла 13-14 градус иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 7 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.